chungkhar nih Pathian bia hi fiang tein kan theih lo ahcun hmailei kan nunnak caah Khrihfa kan sinak ah ṭhannak hi a um kho lo. Le kha caah khan Khrihfa kan zumhnak hi kan fiannak ca ding ah hin tawi tein khi cawnpiaknak Bible cawnpiaknak kha kan van tuah ṭhan lai. Pathian hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau tiin thumkomh Pathian in rian a ṭuanmi si, a ummi si. Pa a um i Fapa a um i Thiang Thlarau a um. Cucu pathum an si nain khi Pathian pathum a um tinak si loin Pathian pakhat kha a si ko i Pa kha Pathian a si, Fapa zong Pathian a si le Thlarau zong Pathian a si le Pathian an sinak ah khan pakhat an sinak cu si. Rian an ṭuanṭi. Tahchunhnak kan chim a si ahcun vawlei ser ka ah khan hi van le vawlei zeizong vialte a ser ka te ah khan vawlei ah khan thlarau cu thli bantukin a hrang timi kha Genesis ngan pakhat caang hnihnak ah khan kan hmuh. Le cucaah cun vawlei ser zong ah khan thlarau a um i Pathian Pa nih khan vawlei van le vawlei zeizong te ser lio khan thlarau kha rak um cang. Cucun Johan thawngṭha a ngan pakhat chung i bia cu tisa i cang tiah Jesuh Khrih kong a chimmi ah khan Jesuh Khrih cu amah thawngin zeizong vialte ser a si ti kha kan hmuh. Le cucaah cun Jesuh Khrih cu vawlei ser hlan in fapa dirhmun in a rak um cang. Thlarau a um, pa a um i rian an ṭuanṭi. Cucu kan theih dingah cucu a herh hmasat. Le Bible hi kan theih fiannak ding ahcun thlarau bawmhnak hi kan herh. Zeitindah si tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei ah pumsa in a rat lio khan cun pumsa in a kan leng i pumsa in a kan cawnpiak. A kal hnu ahcun Pathian nih hin thlarau thiang in a kan umpi. Thlarau in pehtlaihnak Pathian sinah khan kan nei. Thlarau cu hmuh khawhmi a si lo i sinain cu thlarau nih hin Pathian bia he lungpemnak a kan pek khawh. Cucu zeitin thla si tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei ah khan kum thum chung rian a ṭuan i kha chung vialte kha biatak tein thawngṭha a chimh hna i a zultu lila nih khan a chimmi bia kha an fiang kho lo. Le cu tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a rak ti ti cun Johan thawngṭha a ngan 14 caang 20 le caang ruknak ah hin caang 20 le caang nga in kan rel hmanh lai. Hi vialte hin nan sin ka um lio ah hin kan chimh hna. Sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai, a ti. Jesuh Khrih nih a Pa Pathian bia cu a zultu hna le vawleicung mi hna kha a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw khakha zultu hna zong nih khan a zultu hna zong nih an thei fiang taktak lo. Cu tikah cun Jesuh Khrih nih cun bawmtu thlarau ka van thlah lai. Cu bawmtu thlarau nih cun nan lung an pemter hna lai a ti. Le cucaah cun Bible kong hi kan chim tikah Pathian thlarau bawmhnak kan herh. Pathian thlarau nih si Jesuh Khrih kan zumh tikah a kan bawmh i hrinṭhannak kong kan chimmi te hna ah hrinṭhanmi te ka si ti khi fiang tein hngalh khawhnak khi thlarau bawmhnak kan pek. Na nizan ah khan ka chim cangmi kha Jesuh Khrih nih na kan ti lai hrinṭhan na si lo ahcun tiah Nicodemus a timi kha vancung pennak chungah hohmanh hrinṭhan si lomi cu an lut kho lo a rak timi kha a phi a chimhmi mi fapa cu thlai a si lai a timi kha Moses nih these car ah dar rul a thlai bantukin mi fapa zong hi thlai a si ve lai a timi cu vailam cungah tah a si ve lai. Vailam cungah thlai si ve lai. Amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai tiah a timi bia hi ka chim cang ko nain na lung a fiang men lai lo. Sinain na fiang ṭhiamṭhiam lai, zeicahtiah Thlarau Thiang nih an bawmh lai. Thlarau nih hin a kan bawmh. Cucaah cun fiannak kan nei. Zeitin hme si khawh la kan ti viar. Kan hrin ṭhan hlan ahcun hi bantuk Pathian bia kan theih tikah a si kho la lo ee kan ti. Kan hngal kho lo sinain hnu ah duhsah duhsah in Thlarau nih khan Pathian nih khan a lamkaltu ah bawmtu thlarau kha kan sinah a thlah i cu nih cun lungpemnak kha a kan pek khawh. Dakha caah khan cawnpiaknak Khrih nih a kan cawnpiakmi vialte hi amah thawngin lungpemnak kan ngei kho. Le hrinṭhannak kong kan timi zong kha a taktak ahcun zeidah a si tiah Korin cakuat chungah kan hmuh khawhmi cu mi zeihmanh hi Khrih he na pehtlaih ahcun sertharmi a si ti kha Paul nih khan Korin kuat nih a ngan panga caang 20 le caang 2 ah khan fiang tein a kan chimh. Zeitindah ti tiah cun mi zeihmanh hi Caang 20 le caang 2 si lo caang 17 nak ah mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha lo cang, nunning thar kha ai thawk cang a ti. A chimmi cu Jesuh Khrih he pehtlaih kan timi cu kan thinlung hi Jesuh khi pek a si. Jesuh Khrih kha aw keimah Bawi, keimah Khamhtu a si ti i thinlung kan pek i amah kha kan hngalh i thinlung kan pek kha Khrih he pehtlaih a si. Cu bantukin Khrih ah thinlung kan pek i kan thlarau nunnak kan pek tikah Khrih nih cun a kan cohlan i misual kan si ko nain a kan cohlan i cu a kan cohlan tikah cun kannih cu sertharmi mithar kan si, hrinṭhanmi kan si tiah kan timi a si. Cu hrinṭhannak thinlung taktak kan neih i Khrih he kan pehtlaih i Khrih he kan i pehtlaih tikah kan thinlung chungah Jesuh Khrih kha a nun ve cang hnu lawngah khin minung kan sinak, kan si tawnmi kha thlennak a um. Jesuh Khrih kha kan nunnak ah hmunhma kan pek lo ahcun thlennak a um kho lo. Thlennak um kho lo. Kan sining kel peng in, kan ruah ning kel in, minung kan sining kel in kan ruah peng i Jesuh Khrih kha kan van pehtlaih i kan thinlung kan van pek i aw ka Bawipa si, Pathian Fapa Jesuh Khrih hi ka khamhtu a si, keimah ka khamhtu a si ti i thinlung kan pek tikah cun khi kannih kha hrin ṭhanmi, sertharmi kha kan van si. Cu thawk cun nunning hlun kan timi minung kan sinak kan nun hlun kha kan tuah tawnmi thil kha a ṭha lo. Nunning thar ka nun awk si cang tiah kan nunning kha a thar in Pathian duhnak kha zul in Khrih duhnak kha zul in si nunning thar khan nun ṭhan a si, nun khawh a si. Le cucaah cun hihi vai ah hrin ṭhannak kong kan timi hi tuahnak a si lo. Zeidah a si? Zumhnak in a si. Zumhnak kan timi cu thinlung Pathian sinah Khrih sinah pek kha si. Cucaah cun khamhnak kan timi hi minung nih kan tuah khawhmi si loin a tuah khotu cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng si. Jesuh Khrih hi kan khamhtu a si. Amah lawng nih khamhnak a tuah khawh caah kannih cu khamhnak tuah kho lo, zeihmanh tuah kho lomi kan si. Cu tikah Jesuh Khrih khamhnak a tuah khotu le khamhtu kha kan pom tik i kan nunnak kha a nun tik lawng kanmah kha amah ṭhawnnak in khamh kan si. Le cucaah cun khamhnak kan timi hi Khrihfa kan sinak in tuahnak in kan i zuam zong ah khin khamh kan si kho lo, kanmah nih kan tuah kho lo. Thinlung kan pek i zumhnak kan thinlung kan pek lawng ah khin kannih kha a velngeihnak in khamhmi kan si. Le cucaah cun Paul nih Efesa ngan 2 caang caang nganak ah hin fiang tein a chimmi cu a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter. Khamh nan sinak cu Pathian vel thawngin a si, a ti. Khamhnak nan hmuhmi cu Pathian vel thawngin a si, a ti. Caang riatnak ah nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si, a ti. Pathian nih vel a kan ngeih. Jesuh Khrih nih vel a kan ngeih. Cucaah cun kannih cu amah velngeihnak thawng khamhnak kan si i cucu amah kan zumhnak thawng khan a si. He te kan ṭuan le he kan tuahmi khin si loin amah kha thinlung kan pek kan zumhnak thawngin kan thinlung ah kan nunnak ah Jesuh Khrih kha a um tikah cun kan chungin rian a ṭuan i cu nih cun khamhnak kan hmuhnak kha si. Le cucaah cun khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si, a ti. Pathian nih hin khamhnak hi laksawng ah a kan pek. Le cucu laksawng cu na hawi maw pakhat khat kha laksawng na pek tikah na pek i ai lak hlan paoh cu cu laksawng cu nangmah ta si. Ai lak hnu lawng ah khan amah ta si. Cu bantuk cun khamhnak kan timi hi Pathian nih laksawng a kan pek i kan i lak hnu lawng ah kanmah ta si. Kan i lak hnu lawng ah khamh kan si. Le cucaah cun khamhnak kan timi cu rianṭuannak in a si lo caah khan a ol te i Pathian rianṭuannak kha hei cohlan, hei pom khi si le. Cucaah cun zumhnak kan neih hnu ah khan cun Khrih thinlung kha kan nei ve cang. Khrih nih khan kan nunnak ah khan Thlarau nih khan rian a ṭuan i cucaah cun zumhnak nih a chuahpimi cu tuahsernak a si. Cu hlan i khamhnak caah kan tuah tawnmi kha tuah lo awk ṭhalo bak khin thin le lung nih a duh cang i tuahnak tu khan zumhnak kan timi nunnak kha kan nei kho. Cucaah cun cu bantukin Khrihfa kan sinak ah hin a harmi si lo. Pathian nih a zeizong te tuah ciami si caah khan kannih cu Pathian cohlan le a khamhnak a laksawng te hi cohlan lawnglawng khi kannih rian si i thinlung pek i zumhnak kha amah bochannak kha kan neih lawnglawng ah hin kannih cu zumhnak hrinṭhannak in a nungmi kan si i Khrih he kan i pehtlaih hnu ahcun kan nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha ai thok i tuahsernak dang duhnak dang kha Khrih duhnak kha a zulmi kan si i cucaah cun kannih cu hrinṭhanmi kan si, zungzal nunnak a comi kan si ti kha hika zawn ah kan fiang cio lai ti ka zumh. Pathian nih fiannak kan pe cio ko seh.